Piştî du rojan ji ragihandina navenda biryara Yekîtî ji aliyê cêgirên Sekreterê Giştî û korbûna nakokiyên navbera balên Yekîtî, di niha de du amajeyên ji hevnêzîkbûna her du balên Yekîtî derketine. Lê gorî zanyariyan du sedemên bandorî li ser vê nêzîkbûn û xavbûnê hene. Sedema yekê, Brîtiye ji hewla navbeynkariya beşek ji serkirdeyên Yekîtî ku rola navbijwaniyê dîtin di navbera her du balan de. Sedema duwem jî rola şandeya Îranê bû ji bo ji hevnîzîkbûn û xavbûna nakokên navbera her du balan de ye. Se'dî Ehmed Pîra endamê Mekteba Siyasî ya Yekîtî ragihand, li ser pirsa arîşeyên navxweyê hizba wî, Amerîka û Îran hatine ser xetê. Ragihand jî, ew welat dixwazin bizanin ji bo çi rewşa Yekîtî wisa lê hatiye û gihaye kî derê. لە دوێنێوە هەموو سەفیری ئەمریکا و مەسئولین مەقاماتی ئەمریکی لەسەر خەتن لەگەڵ ما، لەگەڵ من، لەگەڵ برادەرانی تر لە ڕێی عیمادەوە قسە کەین و هینە کەین. بەڵێ ئێرانیەکانیش لەسەر خەتن بزانن بەرەو کوێ دەچی، بۆ وایە، بۆ وەزعەکە وای لێهاتیە، موهتەمن. دێ دەما راگهاندنا باڵێ ناڤەندا بریار دە تو میدیایên یەکیدی بەیاننامەیا وی باڵی بەڵاڤ نەکرێن. تەڤی گۆ لە گۆری زانیاریان باڵێ ناڤەندا بریار هەوڵ دابوو دا گۆ بەیاننامەیا وان بەڵاڤ کن. لێ ئیرۆ میدیایên یەکیدی جڤین و چالاکیên باڵێ ناڤەندا بریار بەڵاڤ کرن گۆ ئەڤ ژی ئاماژەیە ژ هەڤ نیزیک بوون و خاڤ بوونا هەر دو باڵان. راگهاندنا مەکتەبا سیاسیا یەکیدی بەڵاڤ کر سەرێ سبها ڕۆژا شەمیێ کوسرەت ڕەسوڵ و بەرهەم ساڵح جێگرێن سکرتێرێ گشتی و قادر حەمە جان کارگریێ مەکتەبا سیاسی و چەند ئەندامێن سەرکردایەتی لە بارگەها مەکتەبا سیاسیا یەکێتی لە سلێمانیێ لەگەل هەژمارەک ژ نۆنەرێن چین و توێژینێن ناڤچەیێن سلێمانیێ و گەرمیان و بەشدار جڤیان. لە گۆری داخویانیێ دێ جڤینێ دە جێگرێن سکرتێرێ گشتی لە سەر ڕەوشا ناڤخۆیا یەکێتی تەکەز کرنا گۆ پێویستە تەڤاهیا ئاریشەیên یەکێتی bi گفتوگۆ bên çareserkirin û yekêtî bi enerjî û bernameyek nû dirêjiyê bi xebata xwe bide û hemû beşdar bin li biryar û derbaskirina arkan bi hev re. Hevdem li çarçoveya ji hevnêzîkbûn û xevbûna nakokê navbera bala navenda biryar û balê piraniya endamên mekteba siyasî, hêzên heftê yên ser bi yekîtî bêlaniya xwe ji nakokiyên navxwe yekîtî ragihand û tekez kir Bi tu awayî rê nadin bi çi kesekî hewl bide ji bo zeîfkirina Yekîtî. Derbarê arîşe û hevrêkiyên navxweyên Yekîtî, hêzên hefte di daxuyaniyekê de amaje bo yekê kir, Nabine alî di tu nakokiyên navxweyê Yekîtî de, lê belê dibine hêza guvaşê ji bo çespandina Yekîtiyê di nav Yekîtî de. Ew daxuyanî piştî civîna hêzên heftê hat ku bi serpereştiya Cafer Şêx Mistefa Fermandarê Giştî yê Hêzên Heftê û bi amadebûna Mistefa Çawreş Berpirsê Malbenda Rêxistina Pêşmerga û Laho Şêx Cengî Berpirsê Ajansa Parastin û Zanyariyê. Ev gorankariyên nû ku niha li rewşa navxwe Yekîtî hatine rojevê, di demekê de ne ku şeva yekê vê mehê cêgirên Sekreterê Giştî û hejmarek endamên Mekteba Siyasî û Serkirdayetiya Yekîtî daxuyaniyek bi navê Navenda Biryara Yekîtî ve belav kirin û daxwaza kongreya bêtezwîr û şer'î bo yekîtîkirin û êrîşkirina ser siyaseta niha ya Yekîtî. Di hember de jî balê piraniya endamên mekteba siyasî piştî civîna ku li mala Talebanî bi rê ve çû, di daxuyaniyekê de bersiva Navenda Biryarê da û ragihand, Daxuyaniya Navenda Biryar û helwêsta wan dilgeraniyeke mezin anî rojevê. Digel wê de jî, ragihandina her navendekê ji dervî pêreva navxwe ji aliyê piraniya organên bilindên Yekîtî tu şer'iyetê wernagire.